Grüessech mitenand, i wett üch da gern vorlese. Psalme uf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 26, e Psalm vom David. Hilf mer du zu mim Recht, Herr. I bi mi Weg gange ohni Schuld. A Herr han i mi ghalte und la mi nid unsicher mache. Lue mi guet a, Herr, und stell mi uf Prob. Untersuech mi uf Herz und Niere. Di Güeti isch mir ständig vor Auge. Dir Wahrheit han i gäng nacheglebt. I bi nid mit unehrliche Mënsche zsämmegsesse, bi nie ikehrt bi hinterhaltige Lüt. I hasse d'Versammlig vo de Böse und mit de Gottlose dät i nie zsämme si. I wäsche mini Händ in Unschuld, Herr. I laufe rund um di Altar, für dir lut Danke z'säge und vo alne dine Wunder z'brichte. Herr, d'Hus, wo du bausch, isch mir lieb, und der Ort, wo di Herrlichkeit di Heime isch. Zähl mis Lebe nid zämme mit dene vo de Sünder und nid mit de Mörder, wo ne d'Schandtat a de Hand chlebt und ihri rechte Hand voll Bestechungsgeld isch. I möcht mi Weg ga ohni Schuld, mach mi frei und bis mir gnädig. De steht mi Fuß uf ebenem Bode, de kann i di rühme im Gottesdienst.